Хӑнасем организацисенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене епле тивӗҫтернипе те кӑсӑкланчӗҫ, вырӑна ҫитсе тишкерчӗҫ кӑна. Ҫул ҫӳрев Ильенко ячӗллӗ «Элара» наукӑпа производство комплексӗн ӗҫӗпе паллашнинчен пуҫланчӗ. Организацин тӗп директорӗ Андрей Углов пӗлтернӗ тӑрӑх, предприяти ҫӗршыври авиаци пайне тӗрлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерсе тӑракан концернсен шутӗнче. Кунтах Су, МиГ, Ту самолетсем валли ятарлӑ хатӗрсем калӑпласа кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шывра ишме пултаракан самолетсем, вертолетсем валли тӗрлӗрен юсав пайӗсем кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта Раҫҫей чукун ҫулӗ валли чылай хатӗр-хӗтӗр ӑсталаҫҫӗ. Организаци ГАЗ, КАМАЗ тата ытти паллӑ заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пӗр сӑмахпа, паянхи пурнӑҫпа тан утать предприяти, ҫӗнӗ технологисем хута ярать. Хӑнасене комплекс историйӗпе те паллаштарчӗҫ. Вӗсем завод музейӗнче пулса курчӗҫ. Унтан ӗҫлӗ ушкӑн Экра предприятие ҫитрӗ. Кунта кӑларакан автоматикӑпа, шывпа тата атом вӑйӗпе ӗҫлекен электростанцисенче усӑ кураҫҫӗ. Оборудование Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те хута янӑ. Хӑнасем Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсен полигонне те ҫитсе килчӗҫ. Вӑл Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен ҫӳп-ҫап йышӑнать, сиенсӗрлетет. 32 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ полигон ҫулталӑкне 200 пин тонна каяша тирпейлеме пултарать. Чи пӗлтерӗшли вара – ҫӳп-ҫапӑн пысӑк пайне тепӗр хут производствӑна яни. Ҫакӑ ҫут ҫанталӑка вараласран сыхлама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.